Et si votre chien pouvait vous sauver, c'est l'histoire d'un chien nommé Samero, un compagnon exceptionnel doté d'un instinct hors du commun. Samero n'était pas un simple chien. Il avait une capacité rare et mystérieuse, celle de sentir le danger avant qu'il ne frappe. Grâce à ce don unique, il protégeait fidèlement son maître, le plus grand chasseur du village, un homme respecté et admiré de tous. On racontait que le chasseur ne ratait jamais sa cible, et Samero l'avait sauvé plus d'une fois des embuscades d'animaux sauvages et des dangers cachés de la forêt. La réputation du chasseur et de Samero s'étendit bien au-delà des limites du village, jusqu'aux hameaux voisins. Bientôt, chaque village alentour connaissait les prouesses du duo, si bien que lorsqu'un villageois avait besoin de gibier ou de protection dans les bois, il faisait appel à eux. Mais cette renommée attira également l'attention d'êtres aux intentions sombres. Dans un village lointain, un groupe de sorciers maléfiques entendit parler des exploits du chasseur et de son chien loyal. Intrigués par cette relation entre un humain et un animal doté d'un tel instinct, ils décidèrent de prendre l'apparence humaine et de se rendre au village pour rencontrer le duo. Le jour de leur arrivée, ils se présentèrent humblement chez le chasseur, se prétendant de simples voyageurs venus de loin pour rendre hommage à son courage. Le chasseur, habitué à recevoir des visiteurs admiratifs, les accueillit chaleureusement et leur proposa de partager un repas. C'est alors que les visiteurs lui firent une demande particulière. « Accepteriez-vous que nous vous accompagnions lors de votre prochaine chasse? Ce serait pour nous un immense honneur. » Le chasseur, flatté et ne soupçonnant rien, accepta sans hésitation. Au lever du jour, le chasseur, ses visiteurs et Samero se mirent en route pour la forêt. Mais à mesure qu'ils s'enfonçaient dans les profondeurs des bois, Samero commença à se comporter étrangement. Ses sens détectaient une odeur singulière émanant des visiteurs. Il grognait faiblement, tirant sur sa laisse, sentant que quelque chose n'allait pas. Les sorciers, se rendant compte qu'ils ne pouvaient plus dissimuler leur véritable nature, se transformèrent soudain en créatures monstrueuses, plus féroces et plus imposantes que tout ce que le chasseur avait jamais rencontré. Pris de panique, le chasseur n'hésita pas. Il cria à Samero de le suivre et commença à courir de toutes ses forces vers le village. Tandis qu'il fuyait, il entonna une vieille incantation en diola. « Samero, Samero, Juabe, Samero, Samero, Juabe, Kudaburugola Sijine, Kudaburugola Sijine. » Samero, nos invités sont en réalité des djinns. Plus il chantait, plus Samero entrait en extase, galvanisé par la voix de son maître et l'urgence de leur fuite. Le chant semblait leur donner des ailes et leur course s'accélérait avec une force surnaturelle, les propulsant toujours plus loin des sorciers enragés. Ils coururent ainsi sans relâche jusqu'à ce qu'ils atteignent enfin la sécurité de leur village. Épuisés mais sains et saufs, ils se réfugièrent chez eux, où le chasseur remercia Samero pour son courage et sa fidélité. Et c'est ainsi que s'achève l'incroyable histoire de Samero, le chien fidèle, et de son maître, le grand chasseur, qui ensemble avaient triomphé des forces sombres.